mandichaze yokungakwazi Mfundisi uKelene ukunqumla okanye ukunika isamari yentshumayelo. Ndinalo witness kuba ndijonge ixesha endingafuni ukubambezela erhabeni, kodwa ndizawuzama ukukhawuleza. Sikwinkonzo ephethe into ezimbini. Inkonzo yokubulela uThixo ngokusithwala kulo nyaka ka-2025. Enye into yesibini ephethwe yile nkonzo, sizocela uThixo angene nathi kunyaka omtsha ka-2026. Mhlawumbi lo nyaka wena ubuphethe kakuhle, zonke izinto zisehla, kumnandi, uThixo ephakamisile. Kufanelekile uzombulela uThixo. Mhlawumbi ingunyaka of i-breakthrough jambasi, wazalisekisa izinto kanye izicelo kudala usicela kuThixo. Kanti lo nyaka ka-2025 uyakumkhumbula ngokuba uThixo wakwenzela inceba. Sizobulela uThixo. Mhlawumbi kodwa wena ngomnye lo nyaka kangube mhle kuwe. Upontiponti yimivumba ka-2025 uyithwele ngomzimba. Kodwa noko kunjalo uThixo wakuthwala. Thixo wahamba nawe kwimiwewe nemifula ka-2025. Nemililo ibibasiwe, ibaswa ke phofu ngumntu othandaza naye. Cimbe wena umlilo usuka kude wokutshisa wena, kanti hayi usuka kulo mntu maziyo. Kodwa sizobulela uThixo noko kunjalo kuthe kwalapha. Kwalapha uThixo nathi. Survivors zika-2025. Uthi uJeremiah verse 7, singamasalela, survivors. Ngoba kuprofethwa kwi-survivors. Okokuba sizawubuyela ekhaya. Kuprofethwa kutsho okokuba we are going to cross over to 2026. Mawudikholelwa uba sisi-survivors, ungayibuza ifemeli yakwaSisintiki okanye kaSisintiki umama uSigiyo. Yakuxelela okokuba balahlekelwe bona, thina we have survived. Yakuxelela ifemeli kaMalkas usisi Maciki kwaNomzwakazi. Yakuxelela ne-society yakwaJafta ngomzalwa uMtabalasa okokuba we are survivors of 2025. Umama uDube bayakuxelela lowa, bayakuxelela naseSamora ngomama uNgekasani, kanti naseTrinity kumama uPula bayakuxelela okokuba silahlekelwe nathi. And so we are survivors of 2025. Aphanti binqabile okokungabikho kule ndawo, kodwa ngofefe lukaThixo silapha. Kanti namantombazana nesekethe ayakuxelela ngokusisi noNkqubela usishiyile kulo nyaka. Uhlakaza waselowa wasishiya kunesekethe. We are survivors, maborhasmeni, of 2025. Iza kuthi the prophecy. uJeremiah waziwa njengomprofethi of lament, okanye a weeping prophet. Umprofethi othanda ukulila, elila luThixo, elila ngenxa yamaSirayeli. And esona sizathu ebebangela into yoba alilele kuThixo, it was because of their spiritual decay.
kwezinga labo ngokwasemoyeni. Ngoba iTestamente endala kukho ipattern ecacileyo. Bakumka, they disobey uThixo, uThixo abaflathele. Bakubuyela kuThixo and become obedient to God, uThixo ababless. That's the pattern in the Old Testament. But after verse 11, Jeremiah, he is not in pain because of Amasrael. But the good news of God, there is light at the end of the tunnel. There is light at the end of the tunnel. Why is it so? What you know, verse? That is a language of salvation. The language yokusindisa leyo yokuhola umuntu emudakeni. Ngoba uThixo kulonyaka ka-2025 usihole edakeni singabanye wasiphakamisa salapha. It's good news. Because Lamaswi Sister Mano are a protest. Babylon are a protest. Babylon represents loss, while Egypt represents the oppression. There's a Yiputa, there's a Babeli. Kuprofetwa bechinjiwe eBhabheli. Dikhawulezile. Xa ndisithi yi-protest ngoba there's a loss of the identity religiously. Abasakhonzi Thixo ngoku, bakhonza izithixo. Bakhonza izithixo. Uyakhumbula kaloku uMesheki no-Abednego noShadrach kuthiwa mabaguqe kwisahlu phambi komkumkani uNebukadnezar. Namagama anga abo ngamagama emboleko, ngamagama okuthinjwa, ngoba they have been stripped of the identity yabo. I-identity yabo religiously abasakhonzi Thixo, bakhonza izithixo. And okwesibili, there's a loss of their spirituality. Ngoba baflathele iTorah, incwadi ezinhlanu, ngenxa yemeko eyenzekayo phana eBhabheli. Basibuza imibuzo kokuba uphi lo Thixo asiyeke sityupha-tyupheke phantsi kwesandla esiqinileyo nesinamandla sikakumkeni uNebukadnezar. And the loss yesithathu, it's the loss of their economic status. Benziwa lento kuthiwa second class citizens. Benziwa into engento. Sinalo history apha eMzantsi Afrika.